videre eas quae absunt. Una, duae, tres, quattro, quinque, decentum. Expecta. Ubi est oves nigra? Ehiu! Spero non pos flumine eravise, lubi in illa silva sunt. Veni canis, neces est nos capere oves. Ecce vestigia ovis, ubi est ovis ipsa. Duc me aream, canis. Pete lupum! O misera ovis, veni, ducam teretro et sanabo.